Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Imam Mustafida. Kali ini saya akan memberitahukan cara memperbaiki kulkas yang bodinya nyetrum. Lihat tuh, merah. Jelas tuh. Kita lihat dulu, ini ada geram kita cabut ya, ini ditempelin, disambung ke ini namanya, sediakan kabel. Kita paku di lantai tuh, kita sambungin ya secukupnya kabel, kita sambungin aja ya, sambung disambung tuh, kita baut